Yang nyuruh bae kita ngider di JBK nih, kita lagi di JBK. Kita tebak-tebakan aja ini JBK berapa. Depan kita abang-abang lagi ngenjot BP dah noh, apa nonggeng-nonggeng. Gue mah cuma bisa doain doang bang biar semangat lu ngenjotnya. Gue negesin apa nyureng-nyureng itu apaan sih yang dijembrengin be di pohonan. Serupa jaket kang ojek tapi kayak gendongan bocah ya. Kalau kagak salah di mari kan ada pabrik BH. Tapi gue lupa nama pabriknya apaan ya, brand-brand begitu kalau kagak salah mah. Gue mah kalau ngayap di JBK ge biasa baring ngomong anak orang. Panan gue mah boro-boro anak, bini ge kon belum punya. Rambut gue kena angin jadi serupa kayak emak-emak mau dikonde. Mana jadi lonjong banget kayak ikan lohan. Itu barusan bocah berdua-dua naik motor pendek amat celananya. Mau ngalahin dongdot apa gimana? Eh dia nyautin, lu ge sama Raci kalau pakai celana pendek banget kayak dongdot. Kita bikin komunitas kinyo. Lah itu burung banyak amat, burung siapa mulu itu pada kiber. Burung gereja mulu itu. Kalau dulu mah kan burung gereja kagak boleh dimatiin katanya. Entah kan kebakaran. Dua abang-abang bawa motor kenceng amat itu. Bininya sampai bekibar kayak bendera. Emang ge kalau hobi apa ge dilakonin ya. Tadi barusan abang-abang kandang burung apa segede pendaringan ge dibonceng-bonceng bae. Bininya mah minta dianterin ke pasar ge boro-boro itu mau. Sampai piring pada pecah ge dialung-alungin sama bininya, boro-boro dianterin malah disuruh naik kuasi. Kalau di mari nih ada yang lagi ngejala, ada yang lagi mancing. Pokoknya di JBK mah ngilangin beban banget dah tuh aki-aki ge naik peda girang banget. Depan kita PT tepak noh. Kalau bisa mah jangan ditepak doang, diblak ge sekalian. Ditepak doang mah kagak berasa. Karena gua mah JBK sepi amat romanya. Orang lagi pada begawe kali dalam pabrik ya. Kata kita tadi di motor kagak ada orangnya. Gini kan ada noh lagi ngebaguk be dewe kan. Kata gue mah putus cinta itu dia, pengen gegerewekan di rumah murun malu, mendingan di situ dah menyendiri. Ada ini samanya nih abang-abang lagi melohok be dewe kan. Kata gue mau no ajak ya bang yang ono bang, bari kongkok lu ngopi-ngopi atuh.